Sunnati, nigi-nigi tau de namelo botting, falaisa minni, tania ummakku. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yekko engka namasagena ri seseta, umur sudah cukup, engka to nappojiki, makkeda agamata bottinni. Makanya, iyatu idi pangantara bottingnge, aja talao bang mangantara. Magai? Makkeda agamata Bapak Ibu, nigi-nigi kallolo, iyarega anak dara, iyarega janda, iyarega duda, engkai mopa pattujunna melo mabbene, natangnga-tangnga bawa botting parue engkai tudang ko yolona, nappa nabaca paddoangenna, insya Allah de naliwengi patampuleng nallakkei yekko makkunrai, de naliwengi patampuleng nabbene yekko burane. Ah, makanya yekko idi anak dara, aga senna, kallolo, duda, engkai mopa pattujunna melo mabbene, tabe pa, tatangnga-tangngai botting buranewe, nappa tabaca paddoangenna. Aga paddoangenna, Pak? Maponcomi. Engka ko surah Al-Waqiah. Faqi'u launuha tasurrun nazirin. Faqi'u launuha tasurrun nazirin. Tabaca iyaro, Pak, wekka 10 siseng, nappa tatambai salawa wekka 10, tammekeng elo tatangnga-tangnga botting buranewe. Insya Allah, Pak, de naliwengi patampuleng tabbene dengan syarat tapasadiai di menreta. Iya. Akkatoro idi anak darae, jandae, tangnga toi botting makkunraie, baca to paddoangenna. Aga paddoangenna, Bu? Ya Mughitsu wa aghithni, tammekeng elo tatambai salawa wekka 10. Insya Allah, Ibu, de naliwengi patampuleng tallakkei dengan syarat engka moppojiki. Jamaah yang dirahmati Allah. Makkeda ammaki, paje bawani pale baca, Ustaz. Mamagai, aro, iko engka poji, ko de engka pojiki. Tidak seperti itu, Bapak Ibu. Magai, mega makkokkoe tau he, masagena, bakassogi, na yakia lettu makkokkoe, depa nabbene, magai tattutui farakkusenna. Makanya yang tadi itu adalah doa pembuka jodoh. Nah, ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Ah, selanjutnya kita masuk. Rais Akbar, betul. Nama panggilan? Nama panggilan apa? Sandi. Oh, Sandi. Rais Akbar, nama panggilan Sandi. Niga senna beneta Sandi? Rusni, nama panggilan. Uni, nama kasih sayang. Belum ada? Ada? Apa? Sayang. Masya Allah. Harus itu, Ibu, harus. Magai Sandi, padani Sandi ya. Yaitu makkunrai Sandi, kebahagiaannya, kegembiraannya ada pada cara bicaranya suaminya. Iye. Betul, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Yaitu idi lakkewe, terus terang, yaitu idi bainewe Sandi. Namo de gaga dui cella, yang penting makanja carata pakalebbi baineta, insya Allah istri akan bahagia. Betul, Bu? Betul. Namo to mega dui cella yalengngi tapi tuli kui noko bi kasi tuli ceri mi, tidak ada kebahagiaan dalam rumah tangga, Bapak Ibu. Makanya harus ada panggilan khusus. Sandia, sayang. Kalau Uni, panggilan khususnya untuk suami? Ah, sama ji, Masya Allah. Sandi, kutana sika, tapoji mo baineta? Taganna tapoji? Napoji maneng. Jamaah yang dirahmati. Baru kali ini jadi suami. Oh, napana mancaji lakkai, sinangi busa. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Sandi, makkeda agamata ko akorangnge, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Suami itu adalah pemimpin. Makanya Sandi, setelah tadi mengucapkan ijab kabul, engkau sudah berganti status menjadi suami. Makanya jadi bimbinglah istrimu menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya pemimpin, Sandi, bukan tangan kanan di pinggang, tangan kiri menunjuk. Cedde-cedde kedona massurona, cedde-cedde kedona mapparentana. Tania pemimpin ero, Sandi, punggawa loppo. Iye, yang namanya pemimpin sandi, de tu namatuna seddi lakkai, Pak, narekko nabantui bainena mabbissa penne. De namatuna seddi lakkai, narekko nabantui bainena massessa. De namatuna seddi lakkai, narekko nabantui bainena mannasu dan lain-lain sebagainya. Kenapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan itu, Bapak Ibu. Iye Nabitta kasi, yekko pettu sandala'na, alena mato jai'i, ro sandi. Sape wajunna Nabitta, alena mato kasi jai'i. Tapi naiyakia uni Khadijah, istri Nabi, begitu dia lihat Rasulullah dia jai sandal, luppe kasi Khadijah. Aga napodangi Nabitta, "Eh, surona Allah Ta'ala, aja na idi jama yatu, tannia jama-jamatta, maena iya jaireki sandalata, maena iya jaireki wajutta." Itulah Khadijah. Makanya, pantang menyuruh istri, tapi begitu istri lihat suaminya melakukan itu, luppe bainena nappa najama. Makanya idi lakkewe pettu sandalata, idi mato jai'i. Tapi idi bainewe he, lihat suami jai sandal luppeki napajamai. Pamega wita makkokkoe baine he, naitana lakkenna majjai sandala luppe mato alena. Tapi luppemi koro seddena nappia kutanna. Nasaba bapana, bapana, coconi, coconi, takkalau majai sandala, ke kutaku he jai rettokka, iko matotu pattui. Awwah, ndak begitu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Eh? Sandi? Yang kedua, apa kata Nabi? "La tadrib biwajhi." Seorang laki-laki pantang memukul istrinya. Makanya idi lakkewe he, makkedai agamata, jangankan masuk surga seorang suami, mencium baunya pun tidak bisa suami yang suka memukul istrinya. Lakke napoji paddiri bainena, jangankan masuk surga, mencium baunya pun tidak bisa. Sandia, ko macaiki, jata paddiri baineta. Luar biasa tu kasi bainewe pae, alena tampu anata, alena jajiang anata, luar biasa perjuangannya itu istri. Apalagi sandi ko macaiki, jangan coba-coba permainkan kata-kata talak. Pamega wita makkokkoe lakke he, dassala macewe tappa utellekko tu, utellekko, jangan, Pak. Magai, makkeda agamata, seorang suami yang mengucapkan talak sama istrinya, tiga kali diucapkan, "Utellekko, utellekko, utellekko," wajib hukumnya berpisah, mo de' na pengadilan. Jadi, idi bapak aja lalo tabbunga-bunga yasengnge telle, pamagai, tiga kali diucapkan jatuh beneran tu, namo de' tappa pengadilan. Tapi iya tosi ko bainewe mappau tellekko lakkenna, makkeda agamae, jangankan tiga kali diucapkan istri, 3000 kali diucapkan istri di depan suaminya sambil jungkir balik. Makkeda tellekka daeng, tellekka, tellekka, telle, tellekka, telle, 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 tellekka, telle, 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 tellekka. Ega tabani tama kamarae limana, bede musandi, makkeda gaga telle, sitellengngeng mengka. Iya, magai de' nessa. Nala deceng de' naessa bainewe mappau telle ko lakkenna. Pabennengngi essai bainewe mappau telle. Naulle kapang idi lakkewe pura manenni ditelle. Apa yetu baine ko macaiwi, la ilaha illallah, sembarang memang to napa ko macaiwi. 15 taung labe'e, macai essoe, nangerang mopa. Manu memang ko iko, manu memang ko iko. Kade lakkenna maga missengi, 15 tahun yang lalu, Muhammad. De' saja makkeda, sikoca-koca mata de', reppa-reppa de' kelinga ko macewi. Gaje tu. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi, aja tapaddiri baineta. Yang kedua, sandi, yaitu idi lakkewe, ko meloki bahagia, isabbarakeng palewe. Musti sabbarapi najaji. Apa iyatu makkunraiye sandi, yekko macewi, yekko aga senna, selalu merasa benar. Tuli lo cocok, tuli lo cocok tu makkunraiye sandi. Jaji namo alena salah, tuli lo to cocok. Makanya i sandi ko macei baine tamurasakang mo tu matu. Maga wissengi apa iya baineku makkunrai to. Iye, ko macei bainemu, nanennaki ko, nanoko ko, onro ko ko yolona mengkalingai, onro ko. Pamagai, perempuan itu, Pak, tidak butuh solusi, hanya butuh didengar. Asal purani napessu maneng iyaro, selesai ni. Iya, dia tidak butuh solusi. Waleki seddi contoh. Biasa ko loloka bottingi baineta, maderri tu nalekki tangata. Dae, dae, daeng, baju aga makessing? Biru, pink, ungu. Makkeda lakkenna, ungu nandi. Makkeda bainena, ai pink makessing. Ero? Nalekki tanga lakkenna, tapi alena mato pitta iyaro warnae. Jadi dia hanya butuh didengar. Makanya ko manennai lakke bainemu sandi, onro ko ko yolona. Onro ko aja musalaiwi. Apa-apanna matu musalai napallesuko, engka situ jodoh baru lebbu. Jadi pappurai. Onroko mengkalinga jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ko mangidengi bainewe Sandi, wah, luar biasa. Akkoni ro monro yuji asabbarakenna lakkai ko mangidengi bainewe. Pamagai, terkadang, Pak, makkunrai ko mangidengi sembarang nellau. Engka lalo makkunrai mangideng, macinna ladde mita lakkenna massulekka ko yase'na lamarie. Assulekkako, enreko ko lamarie. Enreko ko lamarie tudang. Pa itu makkunrai makkoro. Tasengammi di pamega kono-kono ko, de, itu dari dalam, pamage mallise kasi makkunrai. Mallise makkunrai. Engka to baine mangideng, macinna ladde mita lakkenna makkandetto ulu bota. Sappako ulu bota, sappako. Sappani kasi Sandi ulu bota, degaga runtu, anggotana degaga bota, bali bolana degaga bota. Engka mo bota matoanna Sandi. Kandettoni umadoraka. Gela madoraka. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Sandi, yetu makkunrai, nassala makkunrai, engka tellu sifa'na. Aga yero? Pertama, massifa anak-anak paccodokenna napatteriang. Jadi tu kasi makkunrai, cede-cede terri situ. Makanya musti maccapi-maccapi ganti-ganti baineta. Ya, yang kedua, massifa to sogi, kena sapatunna melo simelli dua, kena wajunna melo simelli tellu. Seddi anurena botting, murasaka mo tu matu, seddi anurena botting, eppa baju napasang. Ara? Seddi botting, eppa baju napasang. Maddarekeni kasi lakkenna, we, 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 makna, he, magana mega ladde mana baju mupasang. Makkeda anunna bainena, kampung atokko iko, Pak. Anureta memang seddi botting, tapi eppa acara, jadi musti pato baju. Upadakki ya. Hijau muda, pake tudang penni ro. Pink, dipake tajengi bottingnge. Agapi ungu, dipake marola. Agapi merah marong, ipake siko acara wenni. Jadi eppa pa baju nappa cocok. Akkeda lakkenna, cocok ni makna, tapi wattu tikkai, teki lo mala doi, he. Wattu tikkai, de gaga jaji gaba, he. Akkeda bainena, ye ko de mulle kontangi, Pak, ucicil pi. Allah, naseka pada diwajai. Na ucicil waja mato. Sandia, pokokna, akkareso kenapa menjaji tu. Apalagi kalau ko mita macantik bainemu, de ongkosoki pa Sandi. Coba kare liaki, balik ke lihat cerita. Sandi cantik ta? Cantik. Magana cantik, cantik apa sininna ro napakena inra mana mira? Ngera yaseng inra baju. Kalau ko mita macantik ongkosoki pa, apalagi ko rupanna kasi makkunrai Sandi, de nagenna ko 3 mi juta. Bayangkai 5 jadi di model apa macantik ro. Pamagai, makkukue makkunrai beddana limang rupa, nape beddaro? Limang rupa, mappota, mappeto, makoca, malita, malengi. Napa beddaro? Ita toni mere makkukue luar biasa. Kayase Wardah, kayase Pigiong, ero Pigiong dua rupa sedding, cair bubu. Engka to aga senna skincare, engka to Game Over. Luar biasa mega ladde. Magai? Oh, salah ya, aku boleh. Oh, makeover. Tania geng. Aku roko napuji magame. Ge makeover. De napa rupa daro? De gaga bulu matanna, bulu matanna macicca mau tio. Bene ke cicca teppa langsung mate. De gaga makkalu-kalu koe, katoto makkalu-kalu, pada lalangnge betawa. Katoto marenconna, karenco baru makkukue. Dessa makkede uleng riolo kapang napa anu ro? Umre, umre, dua rupa seddi. Seddi ponna, asera cappana. Itu anu rencona makkukue, mabolo-bolo cappana. Iya ko napakei pada pura taggappo ko tiang listrik. Makanya ongkosoki bainemu, Sandia. Loko mita beda tu, Sandi. Baine yongkosokia, yongkosokia 101 juta. Silaing ladde. Irita buat tapani tanra ini makkedai 100 sebbu ye. Loko missengi. Tanga gara pangantaramu, Sandi. Kongka mau ya tapana, makura tongkosona. Baik ibu monri na tangga siko seddena. Aja na tasitangnga ibu matanramo tu. Zaman dirahmati Allah. Jadi ongkosoki pademu kalau kami tu macantik. Macantik lagi benewe. Mabici situ. Aga na bici ka lakena. Dae, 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 daeng. Majatu ko de gaga bola daeng. Linga bola benemu ah. Linga bola, ko de gaga duimu, accicil ko beteng. Yang penting si bola ki beneta. Engka lagi bolata mabbici si, aga na bici lakena, dae, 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 majatu ko kosongi bolae. Linga si kadera, alinga lamari, alinga kasoro, alinga ala-ala dapur. Patu makkunraie, asalkan perempuan suka memasak. Jadi pelengkapi ro, aja mona Tupperware, ala-ala dapur. Macoba ki manasu, Ndi Oni, di? Macoba ki manasu? Alhamdulillah. Iya, yang penting pintar ki bikinkan air panas suamita. Pau katoi wita makkokkoe makkunrai la ilaha illallah, tanrena di menre na pada nisseng mannasu. 300 juta di menre'na, mau wai mi nanasu mangutong. Jamaah yang dirahmati Allah. Jadi, taebburengngi kopi, ko napoji minum kopi. Poji minum kopi, Sandi? Poji minum kopi? Alhamdulillah. Ko teh? Suka juga? Alhamdulillah. Ko susu? Suka juga? Susu agana? Aja musalah pahang aja, awah La Sandi. Ah, mega susu. Tappa isur na pikkiri La Sandi. Era, ala-ala dapur, kompor gas, kulkas, pemanas, aman ni kasi. Pa itu makkunrai Sandi, konsepnya Sandi tu makkunrai, asalkan agi-agi engka es cappana, pasti napoji melli tu makkunrai. Aga ero kompor gas, masempo mi. Ada mi kompor gas na kasi, mau lagi dibelikan pemanas. Ada mi pemanasna, mau lagi dibelikan kipas. Es cappana. Ada mi kipasna Sandi, mau lagi dibelikan tas. Ada mi tasna, mau lagi dibelikan kulkas. Ada mi kulkasna, mau lagi dibelikan emas. Ada mi emasna, mau lagi dibelikan ras, oto ras. Makkeda Sandi tambai pi sedding di stres. Es matu cappa. Makkeda Yuni, ko de tolle mellingaka oto Deng Ajjana, de tolle mellingaka ulaweng Deng Ajjana. Metteni Sandi nasa, "Alhamdulillah ni, engkau adalah istri yang selama ini aku damba-dambakan." Masya Allah. Na iya kia mabbeci si Yuni, nasa, "Daeng, daeng, daeng, aja metta mario ladde, daeng. Taroni de gaga ulaweng, taro de gaga oto, yang penting engka lalo iro seddi, daeng." Makkedani Sandi, "Aga ro, Ndi?" Makkedani Yuni, "Taroni de gaga emas, daeng, taro de gaga oto ras, yang penting engka mo paccas." Sandi, oh Sandi, engka mo paccasta. Engka mo di, hati-hati ko Sandi. Hati-hati ko Sandi, motu malua galummu, malua dare'mu, ko de gaga paccasmu, mangoto ambulans ko lesu. Engka mo, engka mo, oh Sandi, engka mo, matadda mo. Matadda. Jamaah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, aga tosi pale tugasta idi makkunraie? Tabe Uni, cuma satu tugas dalam Al-Quran seorang wanita. Apa itu? Fassolihatu qanitatun, taat sama suami. Iyanatu idi makkunraie magampang ladde ko loki tama suruga. Eppa bawang dipegau idi tama di suruga idi makkunraie. Aga iyaro? Ipakessingi sempajangnge, ipakessingi puasae ko ramalangi, menjaga harga diri. Yang keempat, taat sama suami. Kata Nabi, silakan masuk surga dari pintu mana yang kamu suka. Aro nyamenna. Makanya idi ibu e, ibu. Oh, ibu. Ibu. Melo kata naiki, he, magampang ladde ko loki tama suruga idi ibu e. Ijagai sempajangnge, tamani suruga, ibu. Oh, ibu. Tajagai mo sempajatta. Alhamdulillah, tamani suruga. Yang kedua, puasa Ramadan, mappuasa moki ko ramalangnge. Alhamdulillah, tamani suruga. Yang ketiga, menjaga harga diri dan kehormatan. Iya, alhamdulillah, tamani suruga. Yang keempat, de to tabiasa tanoko lakketta. Biasa, de tajaji tama suruga. Magai. Makanya itu yang keempat, hati-hati. Namo makessing sempajangnge, mo makessing puasae, ko le tapoji noko lakketta, de tatama suruga, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Ya, makanya Uni ya, hati-hati ki. Itu kasi lakketta ibu luar biasa perjuangannya. Saya sering sampaikan di setiap pernikahan, makkeda iyatu lakkewe, terus terang, ko pura mabbaine lakkewe, samanna sininna pappojinna, nale manenni bainena, de'na gaga naterrungeng indona. Bayangkan ni, indona kasi tampui, indona jajiangi, indona kasi paloppo passikolai, sisenna pura mabbaine, mattarima gaji, niga nale gajinna, indona yarega bainena? Niga nale gajinna, Bu? Bainena, nale maneng bainena, de'na gaga naterrung indona. Bainena melo melli waju, nalliang baju bainena harga 4 juta. Pokokna, agi-agi napoji bainena nalliang harga 4 juta. Indona kasi cakar mi nalliangi. Bayangkan 10 sebbu petu, siseng mi dipake nasape. Itu kasi lakke luar biasa. Masemmengngi bainena, masemmeng bainena, Pak, langsung rumah sakit, masela lapung lakke, masemmeng bainena, dibawa ke rumah sakit Nene Mallomo, tidak bisa dirawat di sana, dibawa ke Makassar Siloam, rumah sakit terbaik di Sulawesi Selatan. Degaga duina lakkewe, lele minreng, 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 nataro kasi sirina lapung lakke, yang penting engka duina napake rawat bainena. Bayangkan, masemmengmi bainena, rumah sakit terbaik Sulawesi Selatan. Degaga duina lakkewe, minreng kasi lele-lele minreng, yang penting dirawai bainena. Indo'na mattalipong ko kampong, "Na, oh na, tellumpuleng na more na, alekka duimu, loka tama puskesmas." Aga naseng ana'na, "Indo, indo, kago Juppanda, tama rumah sakit baineku." Yekko meloki tama puskesmas aja natatama, yetu ko more tau indo, anumi dianre, daun serikaja diremme, nappa yenung waina. Bayangkan. Bainena masemmeng, rumah sakit, indo'na more, daun sarikaja. Dolo luar biasa tu lakkewe. Makkedai indo'na, "Purani nak wenung daun sarikaja, degaga perubahan." Akkedai si ana'na, "Anu si indo, sambe si daun salo." Daun salo si lagi indo'na. Kumis kucing, kumis macang, aga kumis serigala podangi. Jamaah yang dirahmati Allah. Magidangi bainewe, itu kasi lakkewe, ko mangidang bainena, maselang. Bainena mangidang buah-buahan, tapi luar negeri, buah-buah luar negeri napoji. Nakkattai si lakkena lokka Juppandang, Jalan Sulawesi, toko buah apel Australia, nallia bainena, pamangidangi. Rambutan Italia, jambu mangko, apel Amerika, ro, bainena mangidang. Apa, buah-buah luar negeri maneng nalliangngi, pamangidangi. Iya tosi indo'na kasi mattalipong, natalipongi ana'na, naseng, "Na, na, na, allinga toka buah-buahan, na, pa macinna toka manre buah-buahan kasi." Nallinga mato indo'na, tapi komi wiring lalengnge, ko Soppeng nalliang indo'na, aga ro, coppeng. Coppeng kasi nalliang indo'na, 10.700 kilo. Malotong maneng isinna indo'na manre. Akkeda indo'na, "Ena, ena, ena, buah-buahan aga iye, mana mabolong isie manre, macukka topa." Akkeda ana'-ana' anu tindo, anggur Bugis. Magi na macukka, de' pada makanja tasenna anre bawanni. Bayangkan itu lakke luar biasa perjuangannya, he. Iyakko bainena mangideng buah-buahan luar negeri, indo'na macinna manre buah-buahan coppeng nalliangi. Enaro yaseng pappojinna lakkewe, samanna tertuju semua kepada istri, de'na gaga naterrong indo'na. Laki-laki suami itu adalah pekerja keras, pantang mundur ketika dia keluar. Hujan membasahi tubuhnya, panas terik menerka tubuhnya, we kasi kasar tangannya, keriput mukanya, demi apa? Demi untuk menafkahi istri dan untuk menafkahi anak-anaknya. Luar biasa kasi perjuanganna lakkewe. Engka duina to, ketika si duina lakkewe, natabung, natabung, natabung. Meloi tama manre coto lakkewe, de'na jaji tama, pamagai, nangngerassi bainena ko bolae. Iye ko tamaka manre coto, iyami messo, iyami rasakangi. Tapi ko mellika Indomie, mellika tello, utiwi lo bolae, nanre toni baineku, nanre toni anakku. Itu luar biasa perjuangannya suami. Natabung, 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 natabung duina, gangkanna sewettu, 5 taung natabung, naukka celenganna, gennani menre haji. Na iyakia seddimi ulu, seddimi tau, tania tu alena menre. Niga pale napenre, bainena naolli. Mana, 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 mana. Alhamdulillah, tabungakku 5 taukka mattabung, gennani menre haji mana, lono mendaftar, iko na menre, iko na menre, iko na menre. Nacaukang alena lakkewe, alena mappallaung, alena mattabung, genna duina 5 taung natabung menre haji, seddi ulu, bainena napaddiolo. Iko na mana, iko na, iko na, aja na ya, iko na, iko na menre, iko na menre. Itulah luar biasanya suami. Makanya makkeda agamata, la amara minkum, degaga laleng bainewe tama suruga, baine madurakae ri lakkenna. Makanya idi ibu e, ibu, yekko makkeda agamata niga na missengi, yoloi mate lakkewe na bainewe, maka istri wajib mencuci bagian tengah suaminya. Idi abbissai bagian tengngana lakketta, Ibu. Aga bettuanna? Makkebattuangngi narekko bainewe bissai bagian tengngana lakkenna, naddampengeng manengngi Puang Allah Taala dosana bainewe. Yaddampengeng manengngi dosana bainewe ri lakkenna, narekko bainena bissai bagian tengngana lakkenna. Iya tosi ko yoloi pale mate bainewe na lakkewe, makkedai agamata de nawedding lakkewe bissai bagian tengngana bainena. Magi de nawedding? Iya de to wissengngi. Jadi ini napahangi. Iya, iya ko yolo mate lakkewe, baine bissa bagian tengngana, tapi ko yoloi bainewe, aja na lakke bissa bagian tengngana. Maga de nawedding, ini na bissangi. Jamaah yang dirahmati Allah, inilah yang saya sampaikan Bapak Ibu. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua, terutama kepada pengantin. Sekali lagi Nanda, saling menyayangilah, saling mengertilah. Karena apa? Karena pernikahan itu adalah ibadah terpanjang, akan sampai kita pertanggungjawabkan sampai di akhirat nanti. Maka jadilah suami sebagai jalan untuk menuju surganya Allah, jadilah istri untuk membantu suami masuk ke dalam surganya Allah. Mari kita tutup dengan bersama-sama berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, terima kasih atas perhatian Bapak Ibu. Saya akhiri dengan ucapan, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Buah mangga, buah durian, mohon maaf atas segala kekurangan. Hidup sendirian tanpa kekasih, cukup sekian dan terima kasih. Bale tasi, bale salo, bale ulaweng, bale cakaleng. Bale kamboja, bale pating, bale bolu, bale bolong, bale rakko, bale tokke, bale kandea, bale cakaleng. Bettuanna, iyanaro aseng-asenna balewe. Wabillahi taufiq wassadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah pernikahan yang dibawakan oleh Gurutta Supriyadi, S.Pd.I. Mudah-mudahan